en et le Prince Harry ONT honores Auxprix NACP pour le ultravel Humaniter le duc et la duquesse de su sexe NT remportés à suar, le prix du presidente de la NACP pour le ultravel da idea un refuge pour femmes du Texas de promoción del l'équité en matière de basinset set de creación de centres de secours como un outer wall central kitchen Dance une les NACP Image Awards ONT Twitter, Felicitations aux laureats du Prix du President, le Prince Harry et Meghan, le et la Duquesse de Sussex. Almohadilla NACP Image Awards. Montant pur -sure Essen recevoir le Prix, la Duquesse de Sussex a déclaré, Festler du Movement de la Justice Numérique. No soms fiers de nous associar a la NACP et dentre entre bu pur traduir les efforts bitaux de ceux qui nous ont presedes dans les défis modernes qui nous atendent. Merci beaucoup de bu joindre a nous dans ce travel et merci encore pur cet incollable gener, brement. M'amèrestavec nous y...